Mamedi e motle wa ena tshebeletsong ya ratang jwalo radio go sheletsaneng. Motho motle ke a kena ke a dumedisa tsatsing la kasheko e le Sontaha bekeng. Dumela hle hohle mo ka bang o leng teng. Mamedi motle ena tshebeletso ha re hatela pele e le kgwedi e hodimo ya December. Wena motho motle kgwedi ya Tshitwe he ka Sesotho ba re ke Tshitwe, mme ke dumela jwalo wena motho motle hore le wena o sentse o itlhophile. Ke a tseba ba bang ba sentse ba ikgutlela jwalo mahaeng le tlabe le qoqa ka ditaba tse le di utlwang radio kgosheletsaneng. Wena motho motle ba bang le tlabe le nako le bona hore ba neng ba ile kwana ba lo sebetsa hole ba gutla ba tla ka kwana. Jwale wena motho motle tlabe le mphete ko fetetse le mona, empa he re ntse re hlokomela le hona hore re tsebe hore ha re tsamaya mebileng mona wena motho motle ke nako yeo matemwana a pokang ka yona he. Jwale re rapela tshela tsela eno ka madi a Jesu, o tsamaye fela wena motho motle. Thapelo ke mahala se ka ba tsamaya fela wa re o tsamaya fela wena tseba go matemona a pukile. Jwale ka sholo na motho motle ka re sena studio wena mabele motle na tshebeletso tenga kwano wa feme tate mkoto metapelo ka re kae. Ha re lebohe maetapele le ba mamedi lapeng mono ha ba dumele. Ke gola ntse re bua taba eno hore ke December jwale batho ba ya malapeng ka go fapana, ba bang ba gutla, ba bang jwalo ha ntse re bua taba eno e jwalo. Bo traffic ke gola harabe ke mona e tla be e fokotseya jwale. Hey, ha ile nako ena ya Christmas ha rena weekend, ha rena harabeke. Phallo ya sephethephethe e nyoloha letsatsi le tjhabang le dikelang. Jwale ka hona ihle o tisitse hore batho ba fetole mawa. Batho ba tlameha ho tseba hore nako ena e re phelang ho yona ke nako e hlokang hore motho e mong le e mong e leng modumedi a tsebe hantle, a be le kutlwisiso hore na dikamano tsa hae le moya o halalelang di itshitlehile ho kae. Hobane letsatsi le tjhabane le dikelang re tlameha hore re ikamahanye kapa hona ho buisana le Modimo. Ha re nne re hopoleng hore Modimo ha se motho, Modimo ke moya. Ho ja a ile a bopa motho ho ya ka setshwantsho sa hae, mara Modimo o keke wa mmona ka tsela ena e banyane nna le wena re ka nahana re ka mmona ka yona. Empa o re tliseditse hore ka mehopolong ya rona ha re mo rapela re tseba hore re monke jwalo ka motho ya tshwanang le nna le wena, hore re seke ra iphumana re mo amahanya le meya e sele. Jwale ka ho nono ine ka batho ha ba kgutlela mahae, re a tseba ba bang ba hole ka mesebetsi, jwale ba kgutlela mahae ba fitlela hoduma ditaba tsena tsa kgotjheletsane. Ba bang ke nnete tla be le kgetlo la pele ba qala ho di utlwa, empa ba seke ba di halala kapa hona ho di nka hanyane, hobane di molemo maphelong a bona ho ya ho ile le nako e tlang. Ke utaba mamedi motlana tshebeletso nna la ka lebitso ke Mabotjho. Mamedi motlana tshebeletso le tsatsing la kasheko ntse ke eme ke re wena Jesu ke morena, maemwana dumela kapa sa dumele ka jwalo. Wena motho motle ho lokile re popedi a tsatsing la kasheko da temruti mali hayo me mapopedi hayo mpa e tla mathena pere ya tsaba ba tshwere ka thata o tla utlwa ba gutla mona ba tla gutla ba jere mokotlo wa ditaba. Jwale ho tla loka wena mamedi motlana tshebeletso. Hangata ka di holidays tjenana ka nako kgutlelwa mahae jwalo go tlabe go bana le ketsahalo tsa di accident tse ngata fela. Jwale ntse ke bua tabeng o mona hore matemona ba pukile, ebe o ka e netefatsa le o ka e taba teng kapa morero ke eng mono ka hore a poke ka nako eo. Re tlameha ho hopola hore batho ba bangata ha bana dikamano tse ntle kapa ha bana tsona dikamano ho hang le moya o halalelang.
e leng taba e bohlokwa haholo e batho ba tlamehang ho e tseba. Ebile e sa kgethe hore na o le tawa kapa o motho fela, empa e kgetha fela ha e fihla ho batho be leng hore ho na le mo ba ikarabellang teng mmusong osele. Empa ha e tla ho bana ba Modimo, ha e kgethe hore na o fela o le motho ya sebopeho se jwang. Jwale ke dumela hore re tlameha hore re fane ka thuto ya hore na batho ba ikamahanya jwang le moya ona o halalelang hore ba tle ba tsebe ho bolokeha. Jwale ha re kena tabeng ena ya dikotsi mebileng, nako ena ke nako e sephethephethe se subutlelanang ka yona. Mme ha sephethephethe se subutlellana, ba bangata batho be leng diphofu tsa mmuso ona wa lefifi, be leng hore ba ka hara dipalangwang. Hommeng batho bana ha ba fumana ditlhaselo, di ama le bana ba Modimo, hobane tseleng re kopane ka ho ya ka mokgwa e banyaneng re ikarabella mebusong ka teng. Jwale taba ya bana ba Modimo ke hore ba dutse ba itebetse nako ena kaofela. Ho amohela moya o halalelang, o dutse o etsa dikamano le ona, jwalo fela ka ha o tseba hore ha bosiu bo wela, ntho ya pele letsatsi ha le tjhaba, o lekane ko hlapa, o lekane ko ja breakfast, o lekane ko ja lunch, o lekane ko ja supper, le moya o halalelang ka ho tshwanang. Ha hona hore o tlodisa letsatsi kapa kgwedi Modimo tla mmona ha o le maqakabetsing fela. Alright. Jwale ke ka ho thwang ke bohobe ba rona ba letsatsi le tjhabang kapa letsatsi le leng le le leng le tjhabang. Jwale re fumana bana ba Modimo ba e lebetse taba yona eo. Ha se ba wetswe ke ditsietsi, ke mohlang ba hopolang hore hana ho na le moya o bitswang, ebile ha ba o tsebe, ba re hana moya wane e mokoto wa tisang ho bua ka ona le mabotjho o bitswang. E mo tla re Holy Spirit, ebe ha utlwe, ebile ha o ntso re Holy Spirit o batla ka Sesotho ho thwa ke moya o halalelang. Hana moya o re ikamahanya le ona ka tsela e jwang. Mme re tlo bona jwang haeba o so le teng maphelong a rona. Ke dipotso tse leng hore ba ipotsa ha se ba wetswe ke ditsietsi. Nakong ena eo leng monate, ho leng monate, le haeba ho se monate, ka nako nngwe o tsebe hore batho ba be ba tloa moo ba tswang teng ba tla Gauteng. Gauteng ke moo ho selwang teng. Kaofela re tshwere dintja tsa makesi ha re le Gauteng. Ho tla tswa fela hore na la ha o lekesi le lebelo ha kae le ho tshwasa. Jwale re dutse re lelekisa tsatsi le tjhabane le dikelang. Jwale haeba lekesi la hao wena ha o le fepe hantle ka kotloloho, le ho le traina hore na mmutla o tshwaswa ka tsela e jwang, kapa thiane kapa phuthi, ho tla tswa fela hore na lekesi la hao le matla ha kae ho ka ya naheng. O tsebe noko le yona ke ntho engwe e hlabang ha bohloko, le tla hlajwa le tle le sa tshwasa letho. Jwale o tshwantse o le rute hore noko e hlauwa ka lehlakoreng le feng. Jwale ke ditaba tseno tse seng ke lo thaba mamedi ka tsona, ba nkutlwang hore na ke le ka horeng ha re le Gauteng. Jwale moya o halalelang ke moya e leng hore re tsoma ka wona. Hobane ha bosiu bo wela, re ya dikgutlwaneng tsa rona tse ikgethileng ka ho fapafapana, empa re tlameha
gore ha re kopanya kapa re mema moya o halalelang be re tseba hantle gore na moya o halalelang ro mema ka tsela e jwang. Hobane ha fela re tswakile ebile re tlamme re lekane ho tseba hore moya o halalelang o keke wa tla. Ha fela ntse re tshwere ntho tse ding, ha fela re tshwere dintho tse tshwarehang. Ha ke re tlamme ba tseba batho ba tlamme ba bang ba na le marapo mathekeng mona, ba bang ba tlamme diphakeng mona, ba bang ba kentse dintho dingata tse ba di apere mmeleng ya bona. Hommeng moya o halalelang o keke wa tla mabotjho ke a o hlapanyetsa le momamedi. Ka lebaka lang o tlameha ho phela le yona motjhaotjheng. Empa batho ba bangata bo wa fumanang ba apere ha ba tsebe, ba bang ba luthuwe ba thetsitswe fela ha ba tsebe bona ba kentswe ka hara eng. Jwale ke tsona dintho tseno tse re di bonang ha o fitla nako ena, hobane ba bang ke dihlabelo ba tla ba fumanwa ha o fitla nako ena, hobane ba tseba hore ba ya mahaeng. Okay. Ke ka hoo ha o bona batho ba bangata ha ba ile mahaeng, le ha ba tla ba sa laetse, le ha ba tsamaya ba sa laetse. Taba yona e tliswa ke yona taba eo. Right. Hobane ha ba ka tseba watla, o tla fumana se ba o tjhetse maraba. Le ha ba tseba hore wa tsamaya ka letsatsi le itseng, o tla fumana ba se ba o tjhetse maraba. Ke hopola nkgono wa ka ha ne ntse ke hola, ha ne re tsamaya fela, ha qala ke tsamaya ke re ke lo bua ke lo jwetsa ona nkomanya hampe ho ntse ke tsamaya ke bua re a tsamaya ko bane ona nkomanyetsa ntho eno. Ke lona lebaka leo. Jwale taba ye bana ba rona ha ba e tsebe, rona re hotse ka yona. Jwale ke ka hoo o bonang bana bana ba ho tloha 90s 2000 maeto a bona a le boima ka lebaka la hobane ho na le dintho tse ba sa di tsebeng, tse bana ba sa tlameha ho ka tsamaya ba bolela motho e mong le e mong ka ponelo pele ya bophelo kapa ya maphelo a bona.